Дзанайты Барис сӕххӕст кодта абон Ног азы бӕллиц акци «Елка желаний» фӕлгӕты. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци аразынц ӕрвылаз. Премьер балӕвар кодта цыппараздзыд Бицойты Ланӕйӕн стыр циндзинад. Чызг бӕллыди планшетмӕ. Дзанайты Барис ма бацӕттӕ кодта йӕ хотӕ ӕмӕ фсымӕртӕн дӕр лӕвӕрттӕ. Уже много лет идет акция «Елка желаний». Это на самом деле уникальная акция. Сегодня детишки наши пишут желания и ждут их исполнения. И у меня такая выдалась честь выполнить одно из желаний наших детей. Дети – это наше будущее, и хотелось бы, чтобы всегда они были счастливые, всегда они улыбались, и все у них было в жизни хорошо. А наша самая главная задача – оказывать и делать все возможное для того, чтобы эта радость в детских сердцах была. Хицауады сӕрдар ног азы агъоммӕ арфӕ дӕр ракодта республикон сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн. Сабитӕн ӕрбаласта лӕвӕрттӕ. Уыдон та бацӕттӕ кодтой хъӕлдзӕг программӕ. Бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ракафыдысты.